Nuiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Isiginnaartut, isiginnaarluarisi ullumikkut tallimanngornermi Maja Pulsisaaqqanerni Unnuiaq aallartipparput. Isiginnaarluarisi unnuup ingerlanerani eqqissiivilluta maani pulaartoqarumaarpugut, aamma ukua nipilersortugut pulaartoqarumaarput, aammalu oqaloqatigiikkumaarluta. Ilissilu aamma isiginnaartut peqatigiumaarpatsigit, peqataaffissiarsi assigiinngitsut pingasuupput, tassa taamatut aggornikuuakka: 1717-imut SMS-erneq, Karsi Bingomut peqataaneq, aammalu pulaartugut apeqquteqarfigisinnaavasi. Unnuup ingerlanerani mobiilissi tigoriarlugit 1717-imut SMS-ersinnaavusi. Siullermik SMS-i siulleq kikkulluunniit aamma peqataaffigisinnaasaat unnu 1 SMS-ersinnaavusi. Naammassippat aamma kikkulluunniit unnu 2-mut peqataasinnaapput. Aamma taanna naammassippat aamma unnu 3-mut. Taakkunani iluatsitsinerpaat pingasut 4000, 6000, 10.000 koruuniinnassinnaapput. Yes. Aamma taannaannaanngilaq aningaasinnaffissaq. Kingullermik una kaavisittaanngooq nammineerluni aalajangernikuuaa Aasianni unilluni. Aamma kingullermik avani Ilulissaniinnikuulluta. Taamaammat unnuk manna Aasianniissinnaanngilagut, Ilulissaniissinnaanngilagut. Illoqarfiilli ukua nunaqarfiillu sinneri Karsi Bingomut imaattorsinnaapput. Kisianni kingullermik nuanneqqinnaamik Karsi Bingomi makitaasoq Hansiukkut suleqatiginikuupput. Aamma unnuk manna taamaalioqqissinnaapput, aamma imaassinnaavoq suut peqataalaarsinnaasakka. Yes. Takoriartigu Karsi Bingomi illoqarfik nunaqarfiillu sumiissanerluta. Qaqortoq, Qaqortumiissaagut, Qaqortullu nunaqarfiini. Tassa Karsi Bingop assitaa Facebookitsinni ilissavarput. Tassungalu kommenteersinnaavusi sianerfissamik. Imaassinnaavoq illit unnuup ingerlanerani maanngaanniit sianerfigineqartutit. SMS-ernerit aallartippagut, nalorniguillu aajuna ilitsersuut. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Yes. Hansiukku, ila tassa Naalakkersuisut ullumi tusarpagut kikkuussanersut. Inatsisartut aasiit ataatsimiilerpata isiginnaarlugit tusarnaarlugillu. Illit qanoq ittarpit, tusarnaaraangakkit assortuuterusaartut saalimi? Tassami ilaatigut sakkortusinnaasumik. Qanoq ittarpit taamaattumik tusarnaaraangavit? Tassa allatulli paasinartarpoq ilaatigut assortuukkaangami, aamma pisariaqartumik assortuussuteqartarsimassagami pinngitsooratik. Imaanngilaq immaqa itigartitsisoorunami qinersisoqarpoq taakkualu, toqqammavigisussaava. Kisianni aamma ilaatigut aalajangigassaqartoqartarpoq nuannerpallaanngitsunik. Inuiaqatigiit siunissaa pillugu aalajangernerit oqimaatsut atugarissaarnermut appaallatsitsinerit allallu. Pisariaqartarsimassapput tamakku siunissami isigaluni inuiaqatigiinni aqutsiniaraanni. Isumaqatiginngisaraluamilluunniit, sumilluunniit isumaqatiginngissinnaavugut, kisianni ikinngutigiinni taanna akimorlugu ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujorujussuuvoq arlaatigut suliap ingerlanerani soorlu imaluunniit suleqatigisartakkami kammaqaraanni, suliatigullu assigiinngitsunik isumaqaraanni, imaluunniit nipilersornikkut arlaannik isumaqaraanni, imaanngilaq akeqqersimaarneq. Kisianni soorlu isummat marluk naapitinniarnissaa taanna pingaarnerpaajusarpoq. Yes, unnuk manna pulaartussagut atagu ilisariteriartigit. Pulaartussaq siulleq Narsarmiuuvoq, Savaliullammassuullunilu. Aqqaluaq Biilmann Egede isumaqarpoq ikinngutigiinniaraanni isumaqatigiittoqartuaannartariaqanngitsoq, nuannaarlunili ikinngutigiinneq ingerlanneqarsinnaasoq. Pulaartussat aappaat aamma taama isumaqarpoq, isumaqatigiinngissutit aporfiginagit ikinngutigiinneqarsinnaasoq. Hans Enoksen Aqqaluarlu kammassuariipput, ikasarneq illarneq nereqatigiinnerlu qitiutillugit. Pulaartussagut tikilluaqquinnartigit Aqqaluaq Biilmann Egede aamma Hans Enoksen tikilluaritsi. Qujanaq, qujanaq. Siullermik, Aqqaluaq, politikeritut ilisarisimagatsigit narsarmiuusutit aammalu Inuit Ataqatigiinni partiiqartutit. Taakkua saniatigut imminut ilisaritissaguit qanoq ilisaritissavit? Tassa inuuvunga isumaga naapertorlugu qiimaseq aamma nuannaalaarnissamik ujartuisoq. Timersorneq ingerlattorujussuunikuuara, politikkikkut suliaqarnera taama angitigilinngikkallarmat. Aammalu inuusuttut immaqaluunniit ikinngutit nunaqqatit peqatiginissaat aamma pingaartut. Tassa ammasuuvunga taama oqarusuppunga. Hans Enoksen, tassa politikeriuvutit Itillermiullutillu aammalu maanna Partii Naleraq partiiqaralugu. Taakkua saniatigut imminut ilisaritissaguit qanoq ilisaritissaguit? Tassa nunaqarfimmiuuvunga aamma inuunera tamaat nunaqarfimmiinnikuuvunga. Taavalu tassani inuuneq sungiusimalluinnaqqissaarpara ilaanni sakkortuumik angerlarsersinnaasarpunga inuppassuit akornanniileraangatta kisianni tassa inuiaqatigiit pisussaaffilinera malillugu suleqataaniarsarivunga aamma sapinngisara tamaat taanna ingerlattuassavara peqqitsillugu. Taava ikinngutigiinnerup oqaluttuassartaa immaqa tikinnariarutsigu. Taamani Hans Naalakkersuisuni siulittaasuusoq ikinngutigiilerpusi. Taamani naapeqqaarnersi qanoq oqaluttuarisinnaavisi siullermik immaqa illit Aqqaluaq? Tassa taamanikkut kalerrinneqarpunga Inuit Ataqatigiinninngaanniit sinniisutut peqataajartussasunga. Tassa taamanikkut naalakkersuinermi suliallu uanga naapeqqaarpakka inuusuttuullunga. Aammalu pissanganeq, aammalu suliassamik nutaamik sumut pulanerlunga assut alakkaamasaqarniarfigisimavara sunaaffa pissutsit inuup qanoq ippat. Aammalu ilaatigut Hansikkut aamma naapittarsimallugit. Taamani qiinikkiartulerpunga una naapikkakkuli. Naa. Kisianni tassa taamani naapeqqaarpugut. Ukioq suna eqqaamaviuk? Eqqaamanerlunngikkikka 2007-miuvoq. Taamani. Hans illimmi? Tassa ikinngutigiit Aqqaluaq naapippara Inatsisartuni ataatsimiigiartoq, taamanikkut imatut annerusumik ilisarisimanngilagut kisianni tassa qanilliartuinnarpugut paasinarsigami annilaangasorujussuulluni Inatsisartuni ataatsimiigiartoq. Taava neriorsornikuuara eqqissillutit annilaanganeq ikiussaqqaarpakkit ajortumik pineqassaguit qularissanngilat illersussagikka. Oqaluttuarniarsi alligaluariva inngila. Aamma ikinngutigiinnerup aallartikkiartornerani illuatungeriillusi sulivusi politikkikkut ilaatigullu immaqa aamma taamanikkut sakkortuumik illuatungeriillusi ingerlallusi. Ikinngutigiinnersoq taamatut qanoq arlaatigut aporfilersorneqarpa politikkikkut taamatut inissisimanikuunissinni? Tassa ikinngutigiinnerput sakkortuumik ingerlavoq aamma assortuussinnaasarpugut sakkortoorujussuarmik una inuusuttuugami akiuukkumassuseqarami aammalu ilaanni tunuaannarusussanani aamma oqallorikkami, akiorniarnera ilaanni sakkortusinnaasarpoq kisiannili tassa. Uanga aamma akiutileraangama nalunngilara annilaangalluni. Pissangallunilu. Akinissaminut piareersimasartoq. Kisianni tassa. Taakku uniffiginngivillugit, ikinngutigiinnerput ingerlajuaannarnikuuvoq aamma. Ilimaginngilara allanngortissagipput aamma assortuukkaluaruttaluunniit taamaattuaannarpugut. Ilussutissaqarpit Aqqalu? Allannguliip ikinngutigiinnerput taama oqareerpoq. Naa. Naamik tassa taamanikkut, partiini, immaqa illuatungeriinnatik sakkortunerpaartaanni tassa uagut naalakkersuisuutitaqarpugut Inuit Ataqatigiit siuttuunerata nalaani. Aammalu misilittagaqarluartut ukua naalakkersuisunngukaallu. Taamaammat isumaqatigiinngiffinni ulluni amerlasuuni uanga oqaluttarfimmiittarsimavunga taamaammat aamma Hansikkut illuatungiliuttuusut inissaanut inissittarpakka taamani. Naa. Naa, kisianni tassa taamatut ingerlavugut, tassa illuatungeriingaatsiartarluta aammalu isumaqatigiinngingaatsiartarluta ingerlanikuuvugut. Kisianni tassa ataatsimiittarfimminngaanniit anigaangatta aamma Hansimuinnaanngitsoq, aamma Hansi uannuinnaanngitsoq. Kisianni politikkikkut sulinermi immaqa kinaassuserisarput assigiiffippoq unaavoq. Matukka anigaanni tassa inuttut inuuneq, inuillu aamma inuttut pinissaat taanna pingaartittorujussuusaripput malugisarpara. Tassa taanna isumaqatigiinngissutsit inittutinnagit ikinngutigiinneq. Taava ullormi atagu taanna assortuuppusi. Immaqa siullermik, isiginnaartunut paasitikkusullugu aamma isumaqatigiinngitsut ukua. Hansi illit oqarnikuuit 2021 namminersulivissasoq nunarput. Ilaatigut Aqqaluaq aamma isumaga tassunga allaavoq. Siullermik naatsukullammik illit taanna isummat immaqa qineqqusaanngikkaluarlusi kisianni imaattulaarussiuk. Itisilaarussiuk. Qineqqusaarnak. Ukiuni 300-ni nunasiaalerpugut. Taamaammat allannguinissamik uanga politikkerinngormali aamma kalaaleqatikka uannullu upperiuaannaavinnikuugatta sapinngilagut, allat sapinngippata pisinnaavugut. Taamaammat tassa namminiilivinniarnissaq taanna sakkortoorujussuarmik uanga uummatinniippoq. Meeraallaramali uanga assakka ippallugit sulisarama. Takusinnaallugulu sapernanga allanut nallersuussinnaallunga. Makku ilaserigaluarpagut kisianni suli tunuarsimaarput. Neriuppunga ulluni qaninnerni takkutissasut. Aqqaluaq. 2021. Tassa 2021 tunngatillugu, imarisaa uanga pingaarnerusutut isigivara. Tassa, 2021 namminiilivinnissamut oqaannarnissamut taarsiullugu sulineq annerusoq aamma naalakkersuinikut immaqa inuiaqatigiit atugaanut aaqqittariaqartunut sammitikkusunnerivara. Taavalu aamma inuiaqatigiinni namminiilivinnissap ullua inuiaqatigiit namminneq pilersitassaatut isigalugu. Taamaammat tassani isumaqatigiinngilagut aasiit. Naa. Kisianni tassa Aqqaluakkut partiiat, 79-imi namminersornerulerneq eqqunniarneqarmat akerliunerpaajupput oqarlutik sinnassarneqassanngilagut massakkut naalagaaffinngortariaqarpugut. Uanga taamani taanna anersaaq ingerlappara. Taava taamatut isumaqatigiinngissinnaasaraluarlutit kisianni igaqatigiittarpusi, igaqatigiittarnersiuk suminngaanniit aallaavilik? Aqqaluaq. Tassa imaat naalakkersuinikkut immaqa illuatungeriinnitta nalaani malinnaatilimmik, unnuaruutigisarlugu sulisaqattaarpugut taamani. Aamma nalaatortumik Hansilu taamatut, unnuk kingusinngaatsiartukkut aatsaat angerlartarlugu. Taamaammat igasariaqartarluta allaffimmi. Tassa taamaalilluta igasarneq taanna aallartikkiartorput. Taamanikkut akerleriinnitta nalaani, iganikuuvoq naatsorsuutigisimagunarlugu nerereerimik ilisimajunnaarnissaq. Naa. Suliuk. Kisianni tassa taamatut nereqatigiillattaarluta. Taamanikkut eqqaamanngilara sutornerpugut. Kisianni tassa taamani, kingusissukkut angerlartarnerput patsisaalluni, sulisariaqartarnerpullu patsisaalluni allaffimmi tassa nerisarnerit aallartikkiartuaarnikuupput. Igasukasigut taamanikkut atorfinippoq. Naa. Hansi, tassa inuiaqatigiinni sullissiniarneq aamma taamaappoq. Tiimerpassuit allaffimmi. Soorlu Aqqaluup oqaatigereeraa sulisariaqartarpusi. Aamma kisianni nerineq nuannarisuuvoq illit. Ja, tassa. Unnussuarmut allaffimmiittarpugut taanna ilumooqqissaarpoq, illuatungeerikkaluarlutaluunniit aamma oqaloqatigiissinnaasarpugut politikkikkut anguniagarput ataasiummat inuiaqatigiit qanoq pitsaasumik alloriartissavagut. Kisianni ilaanni tassa naapinniartarnerput ilungersunartaraluartoq. Kisianni tassa piffissaqartuaannarpugut inuttut ilassioqatigiinnissatsinnut, nereqatigiinnissatsinnut. Unnupparujussuit taamatut atortarpagut, ilaanni marluinnaalluta, ilaanni allat aggerlutik. Kisianni marluinnaagaluarluta nuannisartaqaagut takanani aamma ikinngutiga taaqqungannginnami. Taavalu pilligaarilaarnissani assut uannut nuannarisarlugu tassa. Ilaanni tassa tuparujussuartittarpaanga kisianni tassa paasisarpara qaarsillarluaraangami taamaaliortarnini qujassutigisaraa. Taava kisianni aamma taamaallusi igaqatigiillusi opvaskemaskiinami susoqarsimanerput erruanissaq nalaani. Hansi susoqarami una? Misilillugu sallinak oqaluttuariuk. Aappi tassa eqqoqqissaartumik. Takanna Inatsisartut Kaarniani igaffinnguarput nakkutigeqqissaartarparput. Sapinngisamik itoorsuussaaq, aamma uagut akisussaassuserput takutikkusuttaratsigu allat atorniassammassuk toorsoq. Taava nereraatta erruivissaq, erruivi immerparput maskiina. Taava pilerinnarparput qarorsaateqanngilaq. Taava taassuma siuliani oqaluttuunnikuugakku aasaq qarorsaateqanngitsoq erruinermut qarorsaammik qarorsaasilaarnikuullugu taannalu atorsimallugu. Sallineq siulleq. Taava ujarleriartorpunga igaffeqqalu ujarleraluarama soqanngilaq. Taava pappiaqqanillu alakkaariarlunga ammukarlunga erruivi aallarsimavoq. Allamik aallartitsiussaqanngilaq, una aallartitsisimassaaq. Sunaaffa immaqa tassannga qaqorsaammik tusaamasarsunik malillugu immersimavaa angilaartumik. Naamerluinnaq. Taava immaqa minutsit 15 qaangiummata alakkaqqileriallariga. Natia tamaimi qaqortuinnanngorsimavoq. Qapuk aniavataannguartoq. Tassa ilumooqqissaarpoq uanga sattoquttaatigisinnaanngilara ikinngutiga eqqortumik oqaluttuarusuppara. Qanoq susoqarami tassa taama? Imaat salluni tusarnaariarlugu taava eqqortumik tusarnaartissavarsi. Tassa imaat nerereerlutik errugassat makkua erruivimmi tassunga ikeerarparput. Tassami errortariaqarmatami torersimi igaffiup naammassivarput. Taava tassa taamanikkut uanga ineeqqami una igaffiani, una igaffimmiittoq uanga ineeqqamiillunga. Tassa sianiginngilara errorsiup taanna aallartissimavai erruivik. Aatsaat una oqaluleqimmat. Sunaaffa Itilliminngaanniit illoqarfissuarmi pinermini immaqa taanna sungiusimavallaarsimanagu maskiina erruisartoq. Aanatermi qapuk. Nunaqarfimmiup erruinerat kingorna. Sunaaffa akuutissaa kukkusimagaa. Tassa taamanili uanga imaat makkua inuit sallinerani uppernarsaasinnaasoq amigaatigilerpakka salleqattaangaarmat. Oqaloqatigiikkatta aamma oqarpusi Hansi Aqqaluaq oqaluttuartartoq plusserilaarluni. Ikinngutigiikkaluarlusi Aqqaluaq tamatta oqaluttuariuk. Tassa nuannequtaa ilaa. Aqqaluaq inoqiimasuugami taava avatangiisini ingerlaannaq sunnertarpai nuannaalersillugit. Nuannaalerssilluta. Taamaammat una aamma ikinnguterpassuaqartoq. Tassa piinnaaneqarfia plusserilaarnissani taava taamaalilluni nuannarineqarnissani puungangaatsiaq qaffatsittaramiuk. Uagulli pissuserissaarnerusut eqqortumik oqaluttuartarpugut, taamaammat una erruivik eqqortumik oqaluttuariga taassuma pinnguaa. Kisianni taamatut nuannersumik ikasarlusilu pisaraluarlusi misigissutsit ilussinni aamma isertuunnagit inuunissinni aqqusaakkusi misigissusilerisarpusi Aqqaluaq. Tassa taanna politikkikkut pingaartumik immaqa partiini annertuumik suliaqarfinnut inissisimalluni aamma naalakkersuinermut suliassani annertuunik akisussaaffeqarluni ilaquttanik pilliuteqarnartorujussuuvoq. Illoqarfik qimallugu, ilaquttat qimallugit, aamma meeqqat qimallugit ilaanni ukiut arlallit inuusariaqartarpugut. Taamaammat aamma soorunami misigissutitigut sunnerneqarnerput sakkortoorujussuusarpoq. Aamma politikkikkut aalajangigassat ilai misigissutsinut attuisarput sakkortuumik. Taavalu aamma saniatigut ilaquttanut meeqqanut sunniuteqarsinnaanera aamma ajornanngitsuarakasiilluni. Taamaammat tassa inuuvugut aamma misigissusillit. Ilaanni ukiut ingerlanerini sakkortusinnaasarpoq taanna, sulineq pimoorukkusullugu kisianni aamma angajoqqaatut ilaqittat pimoorukkusullugit taanna oqimaalitarniarnartorujorujussuusarpoq. Pingaartumik politikkikkut oqallinnerit inuiaqatigiillu immaqa politikkimut oqalliseriaasiat aamma sunniuteqarsinnaasartorujussuuvoq. Taamaammat soorunami inuttut aamma sunniuteqartarput misigissitsitigut atukkatsinnut. Taannalu oqaloqateqarnermik pisariaqartitsisarpoq. Aamma Hansimuunaanngitsoq kisianni politikkereqatittunnut immaqa suna nalaanerlugu apeqqutaalluni aamma oqaloqateqarnissaq pisariaqartartorujussuuvoq. Ikinngutigiinneq allallu oqaloqatigiissutigisagut nangeqqissavagut. Unnugiami maani nipilersortoqartarpugut, taakkualu nipilersortuat immaqa Hansiukkumut tikilluaqqutigiinnariarutsigu. Hej, Christina. Tikilluarit scenemut. Ukiorparujussuit matuma siorna erinarsorputit immaqa ukiorpaaluit qaangiupput. Ukioq qassinngorpit erinarsorneq? Erinarsulaartaraluarpunga kisianni bandikugullu tassa 2006-imili kingullerpaamik appisimaarpugut. Suu. Taamanili taamatut mikrofonikkut sukataalaarlunga erinarsorpunga. Qanormi taava erinarsunnginninni tassa erinarsortartuutut ingerlareerlutit ukiut ingerlappat erinarsortartuunik. Qanoq iliortarpit? Arlaatigut sungiusartarpit imaluunniit? Arlaatigut qaaqqusaariataaruma imaluunniit susoqalaassappat erinarsulaassagumalu sungiusalaartarpunga. Kisianni ulluinnarsiutiginngilara ajoraluartumik kisianni massakkut meeqqallu. Aap. Qanormi ippa sungiusalaarnerput arlaatigut ikittoqarpa qamuuna erinarsorusussutsimik imaluunniit qanoq? Ja, assut. Tassa erinarsorusuttuaannarnikuuvunga, aalluteqqikkusullugulu. Nuannaraqaaq maanga erinarsoriarsinnaagama, taanna misigeqqilaarlugu pissangalaarneq tusarnaartitsineq. Ja. Sunaana appinniarit? Bandikutsinnit erinarsuutit ilaat. Beautiful. Ja. Ja. Beautiful northern lights above, lighting up the night. Kaleidoscope sky, the dancing friends of mine. I pick a star and name it after you, for all the love you bring into this universe, into this dark universe. Maannakkullu SMS-i ulloq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Yes, erinarsortorisarput. Erinagippallaaqaaq Christina, tikilluarit. Qujanaq. Tusaasaqannginnama nippalaaqqaalaassavarsi una. Yes. Christina, inuusuttuaraalluta tassa Hansiukkulu oqaloqatigiikkassi oqarputit ukiorpaaluit matuma siorna taamatut erinarsorsimallutit. Inuusuttuaraalluta takorloorsimagaluarpat, erinarsorneq pimoorullugu aallussallugu. Ilaana, suu. Qanorluunniit pisoqarami? Tassa. Takorlooraluarpara, ja, nipilersornikkut ilinniartitsisuullunga nipilersornikkut tamakkua. Immaqa musikkonservatoriarlunga atuarlunga tamaasa. Tassa sukataarutiginikuugaluarpara Danmarkimi angalaaqattaarpunga inuusuttuaraarlunga atuarfimmi misilitsikkiartoqattaarlunga. Pikkunarpoq, aamma marlukkaaginnarlugu isertittaqattaaramikkit. Taava tassa misileeqqissamaarlunga angerlareerama imaattoq. Meeraallungalu aamma soqutigiuaannarnikuuakka timmisartut, Kangerlussuarmi najugaqarnikuullunga. Taava tassa Air Greenlandimi, ilinniartunngorama, trafikassistentitut. Assorujorujussuaq aamma soqutigilerlugu. Taava tassunga ingerlalaarami, taavalu Nuuk qimallugu, bandit qimallugit, Kangerlussuarmi bandit appisimaaqatigilaarpakka. Kisianni taava, ja, karriere ingerlasaqattaarami, taava hotelimiilaarama Hotel Arcticimi massakkut uinaa pillugu. Aamma silarsuaq nuannersorujussuaq, taakku pingaartillugu assut. Taava eqqarsaraluarpugut tassa Nuummut uteqqikkatta immaqa ukiut arfineq-marluk Nuummiinnikuunanga imaluunniit sivisunerusumik. Uterutta nipilersorneq aalluteqqissavara tassa. Meerartaarpunga, meerartaaqqippunga, anaanaarsuataarpunga. Kingulliutittaqattaarlugu. Ja. Qanoq ippa erinarsoqqilaarluni? Nuanneqaaq, assut nuanneqaaq. Hansi, Aqqaluarlu uterfigeqqilaarutsigit tupassaarunneq aamma atortorujussuugissi aamma Facebookimi nuannarineqartorujussuaq. Immaqa kiinappalerlutit ikinngutigassaat tupassaarit ingerlaartorujussuunikuuvoq, atugarilaartorujussuuarsi tupassaarunneq. Tassa aatsaat nipilersortoqarmat malinnaallualeruttortoq tupassaarit qangattangajappungaasiit. Tassa taanna qungujulaarfissat immaqa eqqarsaatigisassat, akuttuallaaleraangata qungujupallalaasagaanni tassa Hans tupatserujussualaarnissaa periarfissaasarpoq. Tassa una immaqa qungujunnarsinnaasut tamaasa. Uumataa nukittortorujussuarnikuugutsigu. Ingerlaqqinngitsinni unnuitsinni SMS-ertuni makitaasoq Qaqortuminngaanneersuuvoq Johannes Filemonsen. Johannes isiginnaarlualaaginnarat unnuit ingerlanerani qassinnannersutut paasiumaarparput, tassa Qaqortuminngaanneersoq Johannes makitaavoq Filemonsen. Taava Hansi, tupassaarunneq aamma ikinngutigut tupassaalaartarpiuk illit? Naamik, imatuunngilaq. Uanga ikinngutiga una mianeriakku qajassuullugulu, tupassaarneq ajorpara kisianni taanna utoqqaqanngitsupilerujussuuvoq. Taannaannaanngilaq aamma kammalaaterput Mutsiaamut tassa taamatulli peqataalluartartigisarpoq. Tassa uummatiga ajortinniarsarpasikkaluara kisianni massakkumut suli ajunngilaq. Nukkattoq una. Yes, taava, Kristinamut uteqqilaariarutta. Illit Kristina, ikinngutigiinni qanoq pingaartigiva ilinni ikinnguteqarneq? Tassa pingaarpoq, pingaaqaaq uanni. Nuuttaqattaarnikuunermi uanga aamma siornatigut. Tassa ikinngutita. Soorlu misigisimanalaarpoq massakkut utoqqaliartornermi, tassami. Ila. Inersimatsikkiartorninni ikinnguteqarniarneq nassaarniarneq nerulaarsinnaasartut immaqa ilaanni ingappullu angerlarsimanermut. Taava pingaaruteqarpoq paarilluarnissaat kammalaatit. Ja. Hansi, allarluinnarmik nuulaassaagut, tukarluarnikuuiuk politikerunngorsillugit? Taamanikkut maani inuusunnerput nalaani. Takorloorsimanngisaannarpara politikerinngornissara aamma inuusuttuugama ittuutoorujussuuvunga inunnut akuliussorpiarnanga. Tassa sinnattorisimanngisaannarpakka naalakkersuisunut ilaasortanngornissara allatulluunniit. Tassa taama tunuarsimaartiginikuuvunga aamma ataatsimiittunulluunniit inuusuttuunerma nalaani ornigutinngusaannarnikuuvunga politikki. Uannut taama ungasitsiginikuuvoq. Qanoq ittoortarneri qaangerpiuk taava? Tassa nunaqarfimmiugatta ilaanni imaannaanngitsunik aqqusaagaqartarpugut, pisortat ingerlatsineranni atorfillit naalagaapput. Taava nunaqarfimmiut oqalukkaluartut soorlu una illu uaniikkunik pitsaaneruvoq, uagut ilisimaqqissaarpagut nunaqarfitsinni. Kisianni tamakku aallaavigivallaarnagit nammineq isumartik tunngavigalugu aaqqissuussisarnera taanna uannut eqeertitsinikuuvoq. Uagut maani nunaqaratta nunaqarfitsinni tusaaneqartariaqarpugut. Aammalu siunnersuutigut malinneqartariaqarput, tassanngaanniit eqeriartorusaarsimavoq. Taavalu sakkortusiartuinnarluni politikerit akornannut pulanissara qunugiunnaarluinnarsimavara pingaartumik ukiuni makkunani. Aqqaluaq illimmi politikerunngornissi takorloorsimaviuk? Tassa soqutigiuaanavinnikuuara uanga politikki meerakasiillingali. Aamma eqqumiigilaartarpara kingumut eqqarsaraangama qineqqusaarteqartoq tassa tusarnaariarnissara pingaartittorujussuusarpara. Aamma siulikka arlallit aamma politikkikkut suliaqarnikuupput, taavalu aamma angajoqqaakka aamma politikkimik sammisaqarneq ingerlannikuuaat, aamma qinikkatut ingerlanikuullutik. Taamaammat tassani soqutiginninnera immaqa inunnguusinni ilaangajattut oqaatigineqarsinnaavoq. Igaqatigiittarnersoq eqqaareernikuugatsigu sutortarpissuit mamarineruisigit taava, Hansi? Tassa ikinngutiga takkuppoq, taamaallaat apuulluki neqituumallunga. Taava uanga nunaqarfimmiugama kalaalimerngit tassa uani pingaarnerpaajujuaannarnikuupput. Soorunami juullikkunni allanilu immaqa allaanerusunik nerisinnaasarpugut. Taava tassanngaanniit sungiusarlugu aallartippoq. Mikisunnguani tamussertittarlugu. Taava sungiussiartuaarluni massakkut kiisa uanninngaanniittuunik kalaaliminertullaqqinnerulerpoq. Kisianni tassa puuluki neqaat puigorneq ajorpai, oqarfigisarpara taakku peqqinnanngillat, asoornialaarniakkit. Taava kalaaliminertorneq annertoorujussuarmik ingerlattarparput. Kisianni aamma ilaatigut allaffimmi ulapinnerput tunngavigalugu suligaangatta taava ornikkut siatsisarpugut taava alakkallattaarlugu. Taavalu naammassigaangata ikioqatigeeqqissaarluta agguilluta, qalipaajaalluta, errueqatigiilluta tassa tamaasa naammasseqqaarlugit aamma aatsaat suliatsinnut utertarpugut tassa. Puulukituumasoq ikinngutitaarivara. Kisianni savaliullaqqinneruvutit Hansiminngaanniit. Ila, ila, suli ilikkanngilara sava sunaanersoq. Tassa tamatta kalaaliminertortorujussuuvugut taanna assigiiffigivarput. Assorujussuaq taanna taannaasaramik puulukitiimanerarlunga. Puulukiliittariaqassavara arlaanni. Kisianni tassa nereqatigiittarpugut, pingaartumik uanga Hansip puisiliaa mamarisarpara, aamma puisi mamarisarigakku. Taava allatissagaangatta sava. Uuma iganeq sapigai uanga igasarpakka. Naa. Christine, illimmi arlaatigut nerisassinnut suna mamarnerpaaviuk? Suna mamarinerpaava? Ja. Ja, amerlapput. Kisianni sakkortuuterneq uanga, ellers. Ja, kalaaliminerngit. Yes. Puulukimerngit naa. Taava sakkortulaartut. Ja, qasililaartut, ja. Sakkortulaartut, qasililaartut. Aap. Ja. Tassa ima una igaqatigiittarnersoq taamatut aamma tusaamasaatigiluareeriarisiuk. Taava ikinngutigiinni allaffissuup illuatungaani qanoq ingerlattarpisiuk? Soorlu allaffissuarmiit anigaangassi qanoq ikinngutigiinni ingerlappisiuk? Tassa ingerlatiinnaavittarparput, periarfissaqaraangatta unnukkulluunniit tiitoqatigiittarpugut uagutsinni, kisianni aamma allaffimmi unnuk, unnuit nalinginnaasumik arlaleriarluta ingerlattarpagut, sulinngikkaluaraangataluunniit allaffimmut tiitoriartarpugut, taavalu takanani isummersoqatigerujoorluta. Inuunermi aqqusaakkagut nuannersut artornarsinnaasut ammasumik eqqartortarpagut nukittorsaqatigiilluta, aamma soorunami nuannaarutissagut taakku puigorneq ajorpagut. Aappara qiimavallaaluatsiartarami ilaanni tassa. Uanga ilumoorsaarlunga soorlu passussisunga ilaanni takkuteriataartarpoq tassa tupassaarlunga nillialluni. Erinarsorneq, nipilersornerlu aamma nuannarisarivarsi, siullermik illit nipilersortarnerit qanoq ullumikkumut killeqarpa? Ja, tassa nipilersorneq erinarsuataarneq uanga nuannarisorujussuuakka aamma politikkimi imatorujussuaq sammisaqanngikkallarama nipilersorneq sammisorujussuullugu ineriartorfiginikuuara. Aammalu nutaanik nipilersuutinik atuinissannik ilinniarusaarneq aamma ingerlannikuullugu, taamaammat nipiliit arlallit aamma atorsinnaasarivakka. Taamaammat uanga assersuuteqarsinnaavit? Tassa trommersinnaavunga, basskitaari, imatut immikkut piginnaaneqarfigerujussuanngikkaluarlugit, massakkut aamma pattagiaasalaartalernikuuvunga. Taamaammat ikkua imaassinnaavoq unnugu ilaa aamma ikinngutiginialaarsinnaagikka. Hansi, illit aamma erinarsorneq nuannarisuugat? Tassa erinarsorneq uanga piginnaaneqarfigaara imatut erinagissorsuunngikkaluarlunga. Nuannarisarpakka assut erinarsortunik tussiartunik allanilu peqataallunga. Massakkut puiulaartalerama. Tassa, soormita? Erinarsuuterparujorujussuaq alanngaarsinnaavakka, tussiuterparujorujussuaq alanngaarsinnaavakka. Tassa puigortalerpunga makkua tupassaarisarnerat pissutigalugu. Allamorujussuaq saalaasiuk. Christina, illit politikkimut soqutigisaqarpit? Soqutigilertarnikuuakka, suu. Siornatigumminngaanniit saneqquulluta tassa ingammik massakkut aamma malinnaasorujussuunikuuvunga. Ja, kisianni naamik politikkimut isernavianngilanga uanga. Kisianni malinnaavutit. Malinnaavutit. Oqartussaaqataallutillu. Ilaa, ja, suu. Ja. Taava arlaatigut erinarsoqatigiinniaraangassi suna ilissi atortarpisiuk? Erinarsoqatigiittorsuunngilagut. Ja, imatut eqqaamasaqanngilanga immikkut taasariaqakkannik. Una aamma nipiliitinik attuisinnaanngivissortuugami una. Ilumooqqissaarpoq, tassuuna eqqortumik oqarpoq. Qaqutigoorsuaq salluni ajorpoq. Eqqortumingaasiit oqarpoq. Taava amerlasuutigut sallutiginiartarpaat kisianni eqqorneq ajorpoq. Qangali napparsimasoqarnera pissutigalugu ilaatigullu angalasoqarnera pissutigalugu unnugiami kammassuarput. Peqataaniartut kiisami unnuk manna peqatigeqqissaarput. Kammassuarput, tikilluaqquniarsiuk, Piitannguaq Alaufesen. Piitannguaq. Takuakunnguit kiisami ila. Takuatissi massakkut naasua aasarnaviillartugut. Tassa malugeqattart, malugeqannittartut, malugisorsuugunarput tamassi, atailum tallimaanngulermat paapuisattorpassuugunarpoq kisianni ajunngilaq. Tassa inuk taamaappoq. Kisianni takuagaasi aasarnissanut qilanaapajularoorama. Aasarsiutini korportaarama korpuissanerpammi immaqa halv korpu ila. Qanorlu taagaluartoq soqutaanngilaq. Qaqugu errortassanngunngisaannangajattussat, taamaallaat tamanna tivitarsuaq errortassanngunnartassagunarpoq uffagassanngungikuli ila. Takkuk. Qanittuaqqami una aamma tassami taamatut pitaarama. Taakku qanittunnguamik ila sapaatip akunnera kingulleq eqqaamajunnaarsivarsi ugiattalerami. Aasaq nappaaterpassuanikkama. Tassa qanoq oqassuunga, imerajuttuullungalu ikiaroorajuttuinnaasorigaluarama sunaaffa aamma sukkutorajuttuullunga, pankoriarajuttuullunga, aningaasanoorajuttuullunga, sioraasanoorajuttuullunga, qanoq oqassuunga, sioraasatoorajuttuullunga, suli tamakkorpassuit, tamarmik taamaanniassanngimmat affannguaralu, affannguanngorama, qanoq oqassuunga, avikkatta. Unannguaq ajunnginnerpaamik iliuuseqartarpoq kisianni uumarsuummata ajortittara. Tassa taamatut aaqqinniassaaq unannguaq eqqusseqqinnaarluni nuuvoq. Kisianni illuatungersuat qanoq inattartorsuugamiuk. Qanoq ussernartorsiortigu saasapajullugu. Taamaariarmat tassa. Uumami takussagaluarpoq uiattani. Ajorteqanngissoriniarluta paasisitsiniagami, paasisitsiniagami. Qanoq oqassuunga, nappaatissaarutiinnarlunga. Imaluunniit nappaateqangaarama qanoq oqassuunga ulikkaartuungajallunga. Nappaatit tusarniaajukkakka tassa pisiniarajunnermut allaat. Taakku nappaatingaarput. Immaqa tamakku aamma ullut tamaasa sulisarama aamma overtimertarama aamma sulerajunnermut nappaateqalersimavunga. Sorparujussuaq nappaasersoqamitigu taakku uiattanimikkaat qangali eqqissiallannannguarsi. Aa, qanoq nittanimut appakaakkatta. Kisianni suli akersuuppugut qanoq oqassuugut. Akersuunnartupilorujoqqinnaarsuugut nappaaterparujussuusarluni kisianni ilarsut aliikkutaapput, qugunanartupilorujoqqinnaarsuupput. Meeqqasiutisi matusigit. Imaaliorajuttuunngornikuuvoq, aamma tassa nappaat nuannersoq. Aatsaat tassa. Tassa aasamut uanga aamma imaattortussaagama. Qanoq oqassuunga, Danmarkimi ferialaartussaagama. Strandimukaatissani aamma pisereerama takkuu uku takussuasi. Aajuku strandimukaatissakka kusanartupilorujoqqinnaarsuit. Atilaariarlugit. Taakku tassa strandilialeruma atuissuakka. Kisimi kusanarpoq ilaa. Tassa aammami. Imaattoq oqassapput avannaami ilaa aammami. Tassa qamani oqartarput taamaareerami. Takuuk, tassa strandimukarama Danmarkimi. Taamaattuinnaallunga sivikitsuaqqamik qallunaatut pingasuukkuni alassuaanga. Assersuutigiinnarlugu nunaqarfinnguatsinni uatsinninngaanniit imaattoq pilersuisumukarama uku atorlugu uuma kalaallit igalaatit ulikkaartaassagaluarput aputtussuullutik. Ilaa oqassapput uuma kannukassileqaraluarnerluni. Uffalu sileqartukassaagami aasarsiorsuartut ilaa taamaattuinnaalluni. Kisianni tassa ilaannikkut kalaallit tupiguttartoorujussuugamik ukiorpassuit tupigusuuttarput nalunngilarsi ilaa. Soorlu nunaqarfinnguatsinni uku atoreerlugit tupigusutsitsereerlugu aallaruma. Ukiut qulit tikikkuma takkussimananga arlakasiat tusaasut suli oqassuuq, qanoq oqassuunga. Arlakasiat suli oqassuuq. Ilaa illit maanna ikiaat angalaarnikuuvutit. Taakku suli ukiut qulit tupigusuuttut ilaa. Tassa taamaattaratta nuannequtaa. Uu, kalaallit tupiguttartupilorujoqqinnaarsuugatta ilaa. Assersuutigiinnarlugu imaattunnguit aasarsiuttunik saalertussaapput. Qanorlia aasamut tamakkuninnga ilaa. Iluartupilorujussuussuarnannguaq siuleqarluni angutaalluni. Angutaalluni soqutaapajunngitsorujugaluarpoq kisianni angutitaasa arnartaat isaa imaalissapput. Taamaattumik tunisaarpiarnissaa ilimagivallaartorsuunngikkaluarlugu tassami arnanut angutinut tunisaasupilusussaarujussuugunarput. Tassa aamma eqqarsaleraluarama ilaa kammaginnguit, uanga kammaginnguit taakku nuannaartupilorujoqqinnaarsuugakkit ilaa affannguaralu, affannguaq maanna imaat inuusuttut perusukkaluaraat affaat utoqqaaneq. Eqqarsarlunga immaqa taakku arlaat aviinneruninnga ilaa tamaasa pigalugit. Ajunngissuusi. How was I to know that this was always only just a little game to you? All the time I felt you gave your heart, I thought that I would do the same for you. Tell the truth, I think I should have seen it coming from a mile away. When the words you say are, "Baby, I'm a fool who thinks it's cool to fall in love." If I gave a thought to fascination, I would know it wasn't right to care. Logic doesn't seem to mind that I am fascinated by a love affair. Still, my heart would benefit from a little tenderness from time to time, but never mind. 'Cause baby, I'm a fool who thinks it's cool to fall in love. Yeah. Baby, I should hold on just a moment and be sure it's not for vanity. Look me in the eye and tell me love is never based upon insanity. Yeah. Hear the way my heart is beating, every other moment's fleeting. Kiss me now, don't ask me how. 'Cause baby, I'm a fool, thinks it's cool to fall. Baby, I'm a fool, thinks it's cool to fall. And I would never tell if you became a fool and fell in love. Karsi Bingo. Yes, maanngaanniilaassuunga. Maanngaanniilaassavara. Kaavisikkakku Qaqortumi ilinnikuuvoq, Qaqortumi nunaqarfiinilu Karsi Bingortussaavugut. Aammalu makitsereersimassaagut attaveqarlutalu, maanna attaveqarfigisarput aamma haluulaaginnarutsigu. Hallo? Hallo? Hallo. Kinamitut oqalupparput? Tuperna. Tuperna aamma? Petersen. Tuperna Petersen, suminngaanneerpit? Kangaatsiami. Suminngaanniit? Kangaatsiami. Qaqortuminngaanneer-, nå, Kangaatsiaq. Kangaatsiamiittussaavugut. Uanga puigortooriga. Utaqqilaanngulaaratsi. Ja, tassa Qaqortuminngaanneertussaagatta. Tuperna Qaqortuminngaanneertussaagatta allamut sianertariaqassaagut. Aana. Tassa teknikkikkut attaveqarfissatsinni. Tassa imaappoq suminngaanneerfiit Karsi Bingomi una assitaani Facebookimi unneqqarallutit allattussaagakku. Uani aningaasat eqqukkatit aatsaat tunniussinnaavagut taanna kaavittartukasiup, kaavittartup kaavisitakkap uniffianiikku. Tassa massakkut unnuk manna Qaqortumiittut, massakkut Qaqortumiit, Qaqortumi adressillit aammalu nunaqarfinniit massakkorpiaq piffissami Qaqortumiittut uani Karsi Bingomi peqataasinnaapput. Soorlu aatsaannguartut ilisuussagutta uani peqataasinnaanngillat aningaasinnannanilu. Taamaammat unnuk manna immaqa sianerfigisaqarpugut. Tassa kingullermik pissanganartorujussuuvoq suleqatigiit aamma unnuk manna Hansi uku aamma suleqataajumaarpoq. Ikioqatigiikkumaarput. Attaveqarpugut. Hallo? Hallo? Aap, kinamitut oqaloqatigivarput? Tusaanerpaanga. Hallo? Hallo? Unnugiaminngaanniiguna, kina oqaluupparput? Mansi. Mansi. Aamma? Mansi Rasmussen. Mansi Rasmussen. Sumiippit massakkut? Qaqortumi. Qaqortumi. Joo. Hansi uku Mansi ilisariviuk? Naa. Naamik. Immaqa. Uanga ilisarivara. Joo. Mansi, unnugiaq isiginnaartarpa ilaa? Suu. Aap. Karsi Bingortussanngorpugut unnuk manna. Qaqortuni ukunani qullerni, etsi to-luunniit, taakkua aningaasartagarput tamarmik. Aap. Soorlu toqqassaviuk, etsi to-luunniit? Uanga aappaluttunik aallarterusuppunga. To. To. 500 kroner. Mansi. Ja. Tassa susaartussaajunnaarputit unnuk manna aajuna 500 kroner. Aallarniutissat. Taava uunga 1000 kronimut ingerlaqqinnginnitsinni Mansi ulluinnarni sulerisuuit? Kultureqarfimmi sulivunga. Aap. Tassa kulturerinermut attuumassuteqarputit. Hansi uku. Kulturimut, sunngiffimmut, pitsaaliuinermullu. Nå, aap, ilisaraara. Ilisariviuk? Aap, ilisaraara. Aap. Palasiunngikkaluarpunga kisianni ilisaraara. Mansi uani ukunani tungujortuni arlaannik 1000 koruuneqarpoq, una 500 kroniutit 1500 kroninngortissinnaavat. Etsi, ja, to-luunniit. Toqqinniarpit suu nuannertigisoq. To. 1000 kroner. Ja. Yes. Aana 1500 kroner aningaasaatit. Taava, Hansiukkut suleqatigisussanngorparput Mansi. Haluulaarniaritsi. Haluu Mansi. Hansikkut Mansi. Haluu Hansi. Qanoq eqqarsarpit, sorliit qilissamaarpigit? Ikiuukkumaarpunga. Tuupajuassaaq nuanneq. Ila. Piniinnarfigalugu nuannariinnarniarna ajorluni. Hansikkut qanoq isumaqarpit, to qinissavaa? To, Aqqaluaq, Hansi, to. Maani isersimaqatigiit tamarmik, Hansiukkut, Hans Enoksen, Aqqaluarlu, to-mi oqarput. Aamma illit Mansi, to-mi oqarputit. Illimmi qanoq isumaqaravit? Aatsaat Jors. Uanga aamma etsiusinnaagaluarporluunniit kisianni Inikeersi malugisara malillugu to-miissinnaavoq immaqa. Joo. Mansi, to ammarukku iluaniittoqarpat 3000 kroniuteqalissaatit. Hansi ammartiuk. Hansi. Hansi Mansi. Hansi Mansi. Aana. Hansi Enoksen ammarnialerpaa una ammaruk. To. Op. 1500 kroner. Hey. Ima. Torrak. Taava tassa 3000 kroniuteqalerputit Mansi. Torrak. Taava. Aappaluttunut ingerlaqqikkuit Mansi, 5000 kroninngorsinnaapput ukua massakkut eqqukkatit. Qanoq ilisatoruna? Taava kisianni eqqunngitsoriataarukku ilaa 500 kroniuteqalertussaavutit. Kisianni tapersersorlutit Mansi. Uanga, ilaa. Aap. Ikiulaassavakkit. Takuuk. Itsi ammarpara soqanngilaq. Ta, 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 ta. Itsi ammarpara soqanngilaq. Unnummulli to-ginnaavissuit. Taanikuugatit. To-miittoqarsinnaavoq, tre-miittoqarsinnaavorluunniit. 23 toqqaannarsinnaava? Tama. Ajoraluartumik to imaluunniit tre. Ja. Ima. Hansiukkut qanoq illit isumaqarpit? Tassa tre, tre uanga ikkua ussersornera malillugu angussaviup marluk. Aqqaluaq Hansilu? Sunniuppoq tre. Tre. To. Ima. Aassaali, suilunni oqanngitsunga aalajangerpaa. Tassa. Suleqatigiinneq taamaattarpoq ilaannik politikeri, suleqatigiittarpoq ilaannik. Suliuna oqanngitsoq isumaqatigeereerlugu. Ima, angut qassiussua, Malik, Malimmut. Malik, aajuna. Malik aalajangerniartoq. Malik aamma angut. Treersorpoq. Tre. Treersorpoq. So, treuniarli. Yes. Malik pisuutissuarput Mansi. Suu, ilaa, Malik naalagaassaaq imaqanngippat. Mansi? Ima. Angut. Ima Hansiukkut taaqqaarnikuugamiuk pisuussuaq Hansiukkut. Ajunngilaq. Ammaqaarila? Akisussaaq tuumiussavaa. 2000 kroner! Mansi. Maanngaanniit tutsiuttoqarumaarpoq sapaatip akunnera tulliata ingerlanerani aajuku 5000 kroninnapputit unnuk atorluarisi. Maannakkutlu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Naa. Naa, nuanni eqquisaqattaartuartoq. Ilaa. Sapaatip akunnerani tusallattaakkagut takullattaakkagullu maanna eqqartussavagut. Tassa ullumikkut naalakkersuisunngortitsisoqarpoq. Qanoq ittarpa nammineerlusi misigereernikuugassiuk, naalakkersuisunngorluni taamatut avammut suaarutigineqarneq? Siullermik Aqqaluaq, qanoq ippa soorlu taamatut ullumikkutut ullormut pisoqaraangat? Attuumassuteqartuulluni qanoq ittarpa? Tassa marlunngorpat Inatsisartuni akuerineqariarinik. Kisianni taamatut suaarutigineqarneq akisussaaffimmi annertoorujussuarmik tigusinertut sunniuteqartarpoq. Aamma politikki tamatigut eqqoriaruminartiginngilaq aqqut suut atorlugit ingerlasoqassanersoq, taamaammat tassa Una avammut nalunaaruteqarneq akisussaaffimmi tiguserujussuarneruvoq aammalu pitsaanngitsullu immaqalu aamma nalerninarsinnaasunut suugaluarnersunut akuersinertut isigineqarsinnaalluni. Unammisassartalerujussuuvoq aamma ataqatigiissitsiniarnartorujussuulluni suleqatinut politikkerinut pingaartumillu Inatsisartullu ataatsimiititaliai suleqatiginera eqqarsaatigalugu. Tassa nuna tamarmi isumaqatigisinnaasanik aqutsiniarnissamik nalunaarnertut isigisariaqarpoq. Ingerlaqinnginnitsinni unnuk 2-mi SMS-inik makitaavoq Kangaatsiaminngaanneersoq Lars Karl Jeremiassen, utoqqatserpunga Karl Jeremiassen, Kangaatsiaminngaanneersoq. Isiginnaarlualaaginnarit, unnuup ingerlanerani paasissavarput 4000-innannersutit, 6000, 10.000-illuunniit. Hansi, tassa taamatut naalakkersuisutut innersuussasuaarutigineqarneri, aamma soorlu ullumikkut Inatsisartut siulittaasussaattut innersuunneqarputit, tassami marlunngorpat amerlanerussuteqartut akuerisussaagatta naatsorsuutigaakka taanna, imaattoq. Qanoq iptarpa ulloq taanna soorlu aamma naalakkersuisut siulittaasuat illit sakkutuuarassatit toqqarnikuuatit suaarutigalugillu. Qanoq iptarpa taamatut ulloq una mannatut ittoq? Tassa soorunami imaannaanngittarpoq aamma. Ullut tamaasa aperineqarneq ajorpugut naalakkersuisunngorusунnersugut taava. Eqqarsaatit ingerlaqqaartarput ilumut piginnaanera naleqquppat tassugaa taavalu aamma pingaartorujussuusarpoq ilaquttat tunuliaqutit qanoq isumaqarnersut paasissallugit. Tassa taakku tikeqqaartarpagut taava tassanngaanniit aalajangerniarneq ingerlattarlugit. Tassa aalajangertarpugut ilaanni sakkortuumik tunuliaqutigut eqqarsaatigalugit aamma tamatigorluinnaq taamatut aalajangiigaangatta nersualaarneqarneq ajorpugut. Naammattoortarpagut nikaginnittorpassuit, ingerlalluarnavianngillat, taanna una piukkunnanngilaq. Kisianni taanna uniffiginagu tamatta nalunngilarput sapinngisamik inuiaqatigiit pitsaasumik sulissukkusullugit. Tassa toqqarneqarneq taamatut pisussaaffiit annertoorujussuusarpoq aamma soorunami. Tarnimut nukittorsaataasarpoq tanngannarlunilu, nalunnginnatigullu tamaasa naalakkersuisunngornissatsinni aperineqarnaviarata. Aqqaluaq aningaasaqarnermut naalakkersuisunikuuvutit, ukualu naalakkersuisunngortut imaassinnaavoq unnuk manna isiginnaaraatigut nutaartaqarpoq aamma. Qanoq siunnersorsinnaavigit taamatut naalakkersuisunngorlaat tassami atuutilertussat sapaatip akunnera tulliani? Tassami suliami ilisimasaqarnissaq. Taavalu aamma paasisaqarusunneq, alakkaamasaqarneq. Taavalu aamma kukkunnginnissaq siornersimaarlugu kukkussutaasinnaasunik mianersullaqqissisoqarnissaq. Aamma tassaniikami naalakkersuisunngornermi imminut illersorsinnaasutut misigisimanissaq. Allat sunniiniarterparujorujussuit akornanni pulasissaapput. Taamaammat aamma tassani sunnerteqqajaasuunnginnissaq sunniinianut imaluunniit soqutigisaqaqatigiinnut allanullu. Taamaammat tassani naalakkersuisup imminiussuseqarluni inuiaqatigiinni illersuisinnaanera. Aamma ilaanni amerlanerussuteqartunut akerliligisinnaaneq taanna nukitiffigisariaqarpoq. Tassa imatut kalitaaginnalertuunnginnissaq taavalu aamma imminiussutsip akiliitiginnginnissaa taanna pingaartutut isumaqarfigivara. Hansi, nunatsinni issiaviit ataqqinarnerpaaq taasa ilaat issiaviilertussaavat Inatsisartut siulittaasunngortussaavutit. Qanoq takorloorpiuk taamatut sulinissaq? Tassa una siullermik oqaatigissavara naalakkersuisunngortussat taakkua pisariaqartitsigaangata uanga soorlu misilittakkakka malillugit oqaloqatigiinnerit ingerlattarpagut, paasiumasaqarussi ammavagut ikinngutiga naalakkersuisunngormat aamma taamaappiaq, siunnersorneqassaguit ammavunga aamma ikioqatigiittarpugut immitsinnut. Taamaammat aamma naalakkersuisunngortut allat ammaffigaakka. Misilittagaqalernikuuvunga ukiorpassuarni Inatsisartuuni naalakkersuisuuninni. Tassa soorunami Inatsisartut siulittaasussaattut toqqarneqassaguma sapinngisamik assigeqqissaamik Inatsisartut sullikkusuppakka. Illuatungiliuttuunerat apeqqutaassanngilaq. Malitassat maleqqissaarneqassapput aammalu soorlu Inatsisartuni sulinermi pappiaqqat allallu amigaataappata. Tamakku tamarmik oqimaalutaqqissaarneqassapput, tassa uanga pingaartippara Inatsisartut ilaasortat paasissutissanik pitsaasunik sukumiisunik pissarsiassaqarnissaat taamaalilluni illuatungiliuttut aamma tusaaneqarlutik ingerlatsinissaq pingaartorujussuummat. Aqqaluaq, ataatsimiittarfimmi marlunngorpat iserussi illuatungeriittussaavusi. Ikinngutit Inatsisartut siulittaasussaattut akuersisut taasissavit imaluunniit itigartitsisut taasissavit? Tassa siornerlugu oqaatigissanngilara. Kisianni tassa taamatut partiitut arlariinnik ilaasortalimmik partiiorujussuarmiilluni aamma pissutsit suut orninnerlugit aammalu Inatsisartuni sulineq nalunngeqatigiinnissutsimik aallaavilimmik aalajangersaaffiupput. Soorunami una aalajangiiffigisassatut siunnersuut allaavoq. Taamaammat uani taamatut inersuarmi isinnginnermi aamma partiitut eqqartortarparput qanoq misigisimavugut, illersortaasinnaavugut imaluunniit mianernarpallaarpat imaluunniit taaseqataanianngilagut. Taamaammat kisimiillunga aalajangersinnaaneq ajorpara, ilakka peqatigalugit taanna suliassaq suliarisarparput. Yes. Uani unnuk manna assileqatiginikuuakka aallartinngitsiarluta Hansikkut Aqqaluarlu. Taakkulu ilissi isiginnaartut apeqquteqarfigisinnaasii massakkut 114-inik oqaaseqarfigineqarsimavoq asserput, ilaatigut apeqquteqarlutik taakkua ingerlatilaassavarput. Amerlanermut qummuulaariarlugu. Siullermik, siullerpaarpaajulluni aperisimasoq Alma Bianco. Aqqaluaq qungujorujussuarsinnaavit? Ja. Taava Hansimut, qanoq sivisutigisumik politikeriuit, taannali Svend Poulsenimit apeqqutigineqarpoq. Tassa ukiorpaaluit nunaqarfinni aqutsisui 1987-iminngaanniit ataannartumik massakkumut politikki ingerlanikuuara, kisianni 79-iminngaanniit 83-imut qinigaaffik siullerpaaq ilagiit sinniisaanikuuvunga. Yes. Johanne Carlsen ilissinnut tamassinnut apeqquteqarpoq. Inatsisartuni sulinissinni suna quianarnerpaava? Immaqa. Ukiorpaalunnguleernikuugassiuk quianartorpaaluusimassapput. Tassa immaqa ilungersunarnerpaaq aamma qamanngaannerujussuaq illarnermut pilersitsisartutut isumaqarfigivara oqaluttarfimmi inuit nikerfassuk aqussinnaanngisaminnik illalersoortut isigalugu. Taanna uanga malunnarnerpaatittarpara. Tassa taanna illaqqusaanngitsutut misigiffimmi illalersoorneq taava Inatsisartuni sinnerinut tusarnaartunullu aamma tiguaasarami. Noqeriaqqinneq ajulertoorlugu oqalunneq ajulerlugu illalersoortoq taanna uanga nuannernerpaatut ila aamma Inatsisartuuni tassaasariaqanngilaq annulluni isumaqatigiinngiffinnilu kisimi sulineq. Taamaammat allaavinik ajorami anersaajallalluni taamatut killitseqaraangat. Taanna nuannivissutut isumaqarfigisarpara nukeerutigivillu ilaanni illartarpugut tassa taamatut pulasoortoqaraangat tassunga. Hans illimmi Inatsisartuni tassa suna quianarnerpaava? Ilungersunarnerpaajuvoq makkua inuusuttut illarsaaleraangata oqaluttarfimmiittuni. Ila massakkut toqqaannartumik ersinneq ajoramik. Aap. Soorlu oqaluttarfimmiikkaata kisitta ersittarpugut. Soorunami tikkuartarpunga. Taava illarsaarisoqaleraangat ilungersunartorujussuusarpoq nalunagu uanga illiagama. Taava illartinniarsuataartarpaanga tassa ilungersunartorujussuusarpoq kisianni tassa nuannaarnerup ersiutigisarpai tamakkua. Aap. Tassa ilungersunartuinnarni aamma takanani eqqartuilluni qasunartarami tassa nuannaarnerusariaqarpugut politikkimi aamma sulinermi. Hans Minitsen Ida Maria Madsen aperivoq qassinik meeraqarpit? Tassa sisamanik erneqarpugut taavalu aqqanilinnik ernutaqarluta. Aqqalu illimmi? Tassa pingasunnik meeraqarpunga. Taava Mario Johansen tamassinnut aperivoq. Tamanut apeqqut oqaatsitigut immissinnut paatsoortarpisi sumiuppalussuseq eqqarsaatigineqarpoq tassani? Tassa uanga Iikamik oqaraangama Iigaq uuma paasisarpaa Uugaq. Naa. Naamik toqqaannartumik imatut paatsoorneq ajorunarpugut. Tassa paatsooqatigiinneq ajorpugut, aamma Kammalaatiga avannaamiutut oqalukkami. Aa. Christian Jeremiassen aperivoq. Aqqaluaq, Hansi målmandiusoq målerfiginikuuiuk? Ilimanartorujussuuvoq målinngitsooruma eqqumiipallaasaqaaq Hansimut. Haluu Christian Jeremiassen. Yes. Uanga eqqaamanngilara Aqqaluaq uannut målertoq, kisianni puiuukkiunnerpaajunikuuara Johan Lund Olsen kimmimminik målermat taanna ilungersunartorujussuunikuuvoq uannut, kisianni Aqqaluaq måleriaraangat tamatigorluunniit ima tigusarnikuuvoq. Qujanaqaaq Johan målersimammat. Taava taqqilanngulaarati amerlanermut. Naja Kruse, Aqqaluaq, Enoksenip qasseriarlugu tupassaarnikuuiuk? Uha, kisinneqassappat pitsaasumik kisitsissumik peqartariaqassuugut amerlangaarmat tupatseqattaarujussuartaqaara. Illimmi tupatsittarpiuk? Qaqutigorujussuaq tupassaartarpara kisianni uanga taama soqqusaatiginngilanga ikinngutinik. Qiviaannartorlu uanga tupattareertarama. Aqqaluumiinnitsinni Loke Larsen. Sooq partiit Naleqqamiinngitsutit? Tassa arlaat oqartarpoq sooq Siumumiinngilit, sooq Naleramiinngilit. Tassa immaqa partiinut arlalinnut qanilaarneq aamma qinigaatitaanut taamatut apeqqutinik pilersitsisarpoq. Inuit Ataqatigiinniippunga, Inuit Ataqatigiigama. Aqqaluamiinnitsinni Jens P. inuusuttoq. Kangaatsiaq pilissuua? Ja, pilissuuvoq. Tassa Kangaatsiamiikama kingullermik innuttaasunut ataatsimiisitsiartorlunga kalaaliminertorluarpugut, piisaartinneqarpugut, tikilluaqquneqarpugut, ilassiorneqarpugut, aammalu saamasumik pineqarluta assorujussuaq tassuuna Kangaatsiarmiut Kangaatsiallu tunniusai misigisut nuannersut pilissuunerani uppernarsaataapput. Inooq Carlsen tamassinnut aperivoq, assortuukkaangassi kammagiinnersi qanoq ilertarpa, Hansi? Tassa allanngorneq ajorpoq, sakkortuumik assortuussinnaasarpugut kisianni tassa ikinngutigiinnerput taanna allanngunngisaannarpoq. Aamma ilimaginngilara assortuunerput piinnarlugu alarnissaq. Naamerluinnaq uanga takorloorsinnaanngilara. Aqqalu ilaassutissaqarpa? Tassa taamaappoq assortuunigut suliamut aammalu inuiaqatigiit qanoq ingerlasariaqarnerannut tunngasuupput, Hansimut Aqqaluamulluinnaanngilaq. Aammalu isumaqarpunga politikkeriisagaanni piareersimaffigilluinnartariaqarpoq, isumaqatigiinnginneq tassaanngimmat ikinngutigiisinnaannginneq. Taava Dorthinnguaq Brønlund aperivoq tamassinnut. Kina ilissinnut iggarinnerua igasarsimanilikkersaarteriarassi? Kinagu iggarinnerua? Soorunami uanga. Naa. Tassa imaat oqaatiginavianngilaa, sapinngisamik nersualaarneqarnissara kissaatiginngilluinnaqqissaartarpara aamma. Eqqarsartarunarami nersualaarisoq aamma politikkimut uani tussasoq. Tassa uanga iggarinnerullunga taanna nalunngiilluinnaqqissaarpara. Taanna ilumoorpoq Hansi. Imaanngilaq taama oqaleriarmat angertariaqartoq. Kisianni ilumoorpoq Hansi iggarissorujussuuvoq. Aamma igaasat assigiinngitsorpassuit nalunngilaa qanoq igassallugit. Taamaammat una aamma igasukasumik taasariga. Tassa aperisarpoq arlaannik nerisassarsisimagaangat kia igassavai, kina igassava? Tassa isumaqatiginninniartariaqarnerluunniit ajorpugut, Hansip igassavaa, aamma pitsaasumik igassavaa. Ii, aamma eqiasulaartarami. Ii, taavalu aamma puisimi ulliniartarnini assut ilungersunarisarlugu. Kisianni ilikkariartorpoq sukkasuumik, neriuppunga soraarninngunnginninni taava. Qaa, soraarninngupallanniai. Atorfiga tigussagaa igasunngussasor taava uanga eqqissillunga utoqqaliarsaalerniassagama. Isitsin uku kusanaq Taarsiippat. Maani kisimitta innangaarluta. Marluinnaalluta unnuaq, unnuaq. Marluinnaalluta unnuaq, unnuaq. Assanniittoq una tigujuk. Tassa illit pissaq, kisivit pissaq. Marluinnaalluta unnuaq, unnuaq. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes. Unnuk tre-mi makitsissaagut, uani makitsinnginnitsinni makitagut SMS-ertuni qanoq aningaasanerinnersoq paasinnginneranni. Kusugaq Fontaine Ilulissaninngaanneersoq unnuk tre-mi makitaavoq. Tassa unnuk et-imi maanna makitaasoq maanngaammilaariarlunga. Paasisussanngorparput qassinnannersoq, tassa eqqaamanerluttoorpara siulleq makitarput. Johannes Filemonsen, Qaqortuminngaanneersuummat ilaa aat. Ja. Paasinialerparput maanna Johannes qassinnannersoq, pissanganaq. 6.000 kroner. Una 6.000-tiuvoq. Yes, 6.000 kroner. Taava massakkut unnuk to-mi makitarput. Karl Jeremiassen, Kangaatsiaminngaanneersoq, 4.000-tinnannersoq, 10.000-tinnannersorluunniit paasinialerparput. Pissanganaq. 4.000 kroner. Kiisalu Kusugaq Fontaine Ilulissaninngaanneersoq 10.000 kroner nappoq. Tamassi pilluaritsi. Yes, tassa maanna unnuiaq aamma naammassiartuaalerparput. Taavalu maani pulaartugut. Ukiorpassuit suleqatisi ikinngutisilu tassa Per Rosing Petersen aamma Múte Bourup Egede attaviginikuuagut. Aqqalua siullermik taakku oqaatigivaat inuk nuannersoq, quiasaarumatooq, tupassaarinnikkaaq, kiinarpasik, qanoq, kiinarpasik taanna tusaamasaq atorlugu tupassaariuartoq, kiinarpakasik immaqa taamaassaaq, ilaannigooq immaqa inuit uummataat uningajattarput. Qinersisoqanngitsiartoq nuannerluinnartumik sisoraaqatigiissimavusi. Oqaluttuarilaarsinnaavisiuk taanna? Sisoraaqatigiissimalersi. Immaqa kinaluusimanerpoq Pedrilu. Aap, tassa. Politikerit arlallit sisorariaqatigiitissaasit aaqqissuussipallakkatta sunaaffa arlagut aamma piffissaarussimallutik. Tassa Pilulu marluulluta sisorariarpugut nuannivissimik. Kisianni ulloq taanna qaalluitsingaatiarami mianersulaarluta pivugut. Kisianni alianaartorujussuullunga ulloq taanna aterpara tassa ukiut ingerlanerani sivisuorujussuarmik sisorarnikuunngitsoq ulloq taanna sisorarama nuannisavippugut. Aamma ilinnut ilanngunneqarsimasoq naggasiutigilaassavara Hansimiinngooq tupajaneruvutit. Ilumoortortaqarpoq immaqa taanna. Ja. Taava Hansimut Múte Bourup Egede immikkuullarequtigivat inuk mamiasunneq ajortoq. Taanna nassuialaarumaarpat, mamiasunneq ajortoq. Kalaallit pingaartitaannik pingaartitsisoq. Inuppalaartoq kalaaliminernik pingaartitsisoq, Mútinngooq ilaanni kalaaliminertorpallaaraangata neriartoqqusarpai allanik nerilaarniassammata. Una mamiasunneq ajortoq, immaqa nassuialaarukku. Tassa uani immaqa pisimassavaa, qanorluunniit inuit sakkortuumik pigaluaraanganga, oqqallunga akerartorlunga isaasalerlugu taava uanga allanngorfiini ajorakkit. Ataqqinninni inoqatinnut pingaartittuaannaavippara. Taamaammat ilaanni immaqa mamianarsinnaagaluartut allanik ingerlaannartumik qaangertarpakka. Uannut kissaataannginnami, taamatut mamianartuliorluni inoqatinnut pissusilersornissaq. Tassa akisussaaffigisarpaat namminneq kisianni uanga ajuallaatigineq ajorpakka, nalunnginnakku aamma kinaassusera aamma ajortumik pinnikkusunneq ajorama inoqatinnut. Illimmi tassuuna tungaatigut. Soorlu Hansi taamaattuuvoq mamiasunneq ajorluni. Ja. Tassa Hansi malugisarpara, inuttut tuuilluni tussinnaavoq. Aamma mamiasuttuunngilaq taanna ilumoorpoq. Taavalu aamma qaqugukkulluunniit sunik saaffigisinnaavara. Imarisassaa apeqqutaanngilaq kisianni inuttulluunniit ilaatigut oqimaatsumik killiffeqarsimagaangat aamma oqaloqatigigaangakku. Takusinnaasarpara taanna. Mamiasunneq atugarinngilaa, aamma sakkuginngilaa, aammalu immaqa inuttut inissisimaffimmininngaanniit ingerlariaqqissagaangamik aamma sanngiiffimminik oqaatiginnissinnaasarluni. Taanna tassa mamiasuttuunngilaq. Taavalu qiimanermut ujartuilluni. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni sullissinerminni nukittoqqutigilluaraa taanna ammasuinini. Illimmi? Mamiasuttuut imaluunniit mamiasunneq ajorpit? Ja, tassa uanga mamiasuttuunngilanga. Ja. Aamma mamiasunniartiginngilanga. Ilungersittassimaarutigerujussuarsinnaasarpara arlaannik politikkikkut sulinermi immaqa uanga killigititara pulaffiginiarneqartutut misigileraangakku. Quleriaatinngorlugu suliariniarsinnaalertarpara taavalu aamma tunniutiinnarnanga, qanoruna. Ingerlalluarnissama tungaanut imminut ingerlatinniarsarisarlunga. Taannali imatut inunnut allanut nakkarsaaneq imaluunniit mamiasunnermik sakkulerlunga ingerlaneq ajorpara. Taavalu aamma immaqa suliffimmut qanilaasorisakka inuit aamma attavigisinnaasarpakka Hansikkut, Mutsikkut, Kimmikkut, oqaloqatigisinnaasakka amerlasoorujussuupput apeqqutaalluni qinigaaffimmi sumi kikkut qinikkut akornanniinnersugut kisianni tassa taanna isumaqarpunga nukitsiниtsinnut aamma patsisaasoq inuttut ineeqateqarsinnaanermik qanilaarsinnaaneq taanna atugarilluaratsigu. Nappaavutit Hans. Tassa uani aamma Aqqaluaq ikinngutiga uanga inuuninnut pulaarujussuarnikuuvoq. Tassa Inatsisartuugallaratta avissaarutta attaveqartuaannaavippugut ullut tamaasa oqaluulluta nuannaarsarluta. Taamaammat inuuninnut pulanikorujussuuvoq imaaliallaannaq katassinnaanngilaq aamma qaqugukkut avissaalissaguta politikkimi uanga ullussakka naajartorput utoqqaliartorpunga. Taava qimaguttussaassaagut imaannaat navianngilaq qimannissaa. Tassa ikinngutigiinnerput taama sakkortutigilernikuuvoq. Aamma kisianni tassa mamiasuffigilaartarpaanga ippassaani oqarfigaanga Inatsisartuni siulittaasunngussaguit Naalagaralutit qasunassaqigavit uanga tunuarniuteqarniarpunga. Taama. Perujuutingaatsiarpugut ippassaani illuatungileruttunngortussaalluta paasigatsigit. Ikinnguut, illit siulittaasuuniaruit uanga tunuarujorujussuarniarpunga. Taava tassa nuannersunngilaarlugu aamma. Allaffimmiorput siunnersorteqqusuarput. Qarsoq, qait, takkuppoq. Aqqalu aajuk, naalagaatagut takorusuppaa. Qanormi taamatut qaaqqusaagut, qanoq qisuariarpit? Illaqaagut. Aamma imaat Qarsoq taanna pineqartoq pilerigisimanngitsuatsiarami uanga taama oqarfigiartissallunga. Tassa iserama nammineq kalerrippaanga Qarsumik taamatut piumasaqarsimalluni. Tassa oqaatigimmagit inuit arlaqaratik. Illarlitalu pivoq. Taava oqarfigaara Luisorlu. Hej, aana naalakka. Taava isiginnaartunut inuuneq taamatut nikallujaalluttumik mamiasunnanilu atussagaanni. Qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi naatsukullammik Hans siullermik? Tassa uanga kaammattussavakka qanilaarneq siammartissagipput tassa. Qanorluunniit pineqaraluaraangatta allanngornata, inuunerput ingerlatsigu taava tatiginninnerat aamma uteqqissaqqaarpoq. Tassa taanna uanga misigisarnikuuara nammineq. Aqqaluaq. Tassa uanga pingaartittorujussuuara inuit suleqatit aammalu immaqa ulluinnarni qanitagut qulangersimaarnagit inuunissaq. Qulangersimaarinnilersimagaanni taanna qaquguunerpoq utertissaavoq pitsaanngitsumik. Taamaammat taanna uanga pingaartorujussuartut isigivara suleqatinut ataqqinninneq, taavalu aamma tusarnaarsinnaassuseqarneq, allatut isumaqarpata, allatut isumaqarnerani ataqqinnissinnaassuseqarneq, tikilluaqqusineq. Taavalu qanoruna, ammasumik pissuseqaqatigiinnissaq, avaqqutaarinani, taanna nukiit anginerpaaq uanga aallerfigisartutut misigisimavara. Neriuppunga arlaatigut isiginnaartut ukua siunnersuutaat atorumaarisi. Taamaalilluta ullumikkut unnuia aallakaatinnera aamma naammassiartorparput. Unnummullu isiginnaartut peqataasut SMS-ikkut Facebookimi aamma Hansimut Aqqaluamullu apeqquteqartut tamaasa qujaffigivagut aammalu pulaartorisagut Hans Enoksen aamma Aqqaluaq Pihlmann Egede aammalu erinarsortorisarput Christina T. Hasselberg. Unnuaq atorluarisiuk, sapaatip akunnera naanersiorluarisiullu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.